Райдес язив їн бія уджач міче да моса нив, кода аші з коміку все да аші з чужан моса радійте, ось ще ці обідес. А комі нил яс м'ян кажуть, що ну корочен зев скромна є станес. Сиджер зев зіліш і зев уджач. Райда нив коди куже унами аскіна скарен, куже аш се кутни. Уже міча комієн шорнітне. Тоді аз район лише аз редвожлиш традиція. Місерті комі райдас в медвож должен тидни комі кив, должен тидни комі традиція, аз должен на ясе соблюдайтне. Райда таянив, коди раді таші з комі муса. Коди век дуже рита, комі парма. Коди век нім кадяще, астас юнас, сестом чистий юіст нас. Коди раді та ще збать мамса. Та є том, де мічанув ясе зев буратидини. Кучамин кололони мєдим пиречини райда вермашеме. Колєм вежуна шіжі медичнін Сыктывкарин, муни стая він лащем петкичемес. Дачти шісни да воїсни шіжі мнив іжва кулемдин удора пічора кирткерес район ясеш да юркариш. Пиден напіщ Асласкар районин петис вермішен, вешіксо іжва моїш кик ав'яни воїсни. Оті слоус медбурен лудвилин невестая скучин, мидес район са конкурсин медведжа міста бочтис. Дачти ші аслам шіжа культура керкаин, рыт ясен робіта барин, уч барин вєтлили сече дачтишни. Сетиш уджалиш яска думачи мий, куджик петкедлини, хоча і якщо нивка з локте, то локте нивка кужан. Кужа і шивни, і ектини, і мийке кінаскарну, но медляне све петкедлини бура, медляне ставис кажались на кужем са бур нивка, що рано коли дашти шишни. Шир кост могис, да, петкедлини нив, ясли щамлунися, са колі. А січ бидво мики косіни вильтори спередне. Задумка ставо виїм мідом вочне йонджика, но кузі роча збушуїсь на многу са временем, да, болі том качак од молодежне і звичне надічам і аркмас м'янтачамис. Буде нові аспі, що на дачтишіс. Медведжалуна великуєм конкурс. Заводі тиснесить шушана віжітне карточка щань. Нові яс ашне снімайте сне відеоролік яс, монтіруйте сне. Котка тодмедис асла щем я да раді та науджен. Мод яс джонь екскурсія чужани на дну адисне. Малфіть грець зорит, ішвою білігат, ем уна ічит кекрес їс. Егегей! Кичне та ще вишкала маш, не готози тет. Кочу речайтене, ми на артну маш ледник силам берен. Кочево ж йому нам? О, варух ледник. Снимайте куклуна, потому что эти пьемда. Сам район сагагартим, лимин уялим. Первый еще велим машиган, первый еще видели мы с Эсэшемес. Вот. И завдельный велис. Мед конкурс тая ас їлиш віщт, та не позже спетка чи не биднога. Котка щулис, котка шуточна презентація ас ювші спеткедлис, кой мед яс віщ та щасне ваш традиція яс пир олам вилам їлиш. До на йорт я ставла чолем, але не деш дащим полем, все ще кокнет кипи дару, а так ми даш чужен минок ма. Мене шуани Кристина, сом я куче мічані малок, ти та че пожик диниш меч, час мой ставни мене силиш, вот тач. Чужий бедмінь і чар грязний, чар кабожин, мерто гірка, пінчур. Ми ламатнімо з грязний сторону, пінчур, та й лише легенда лев. Ай мама мене томашна, і чужий смена не важен бог, сила кинкталишна. Велача аскипотую нянь сов суджерна. Велача печора за промышленной экономической техникумы, парикмахером. Тая костюм сами нуцали с мином педагог, велодыш сами став сатающий тис, сарафанус дасак мусадас, как я мусаднемща, сырья сиджа дас, как я мусадасак мусаднемща, сос с вурлама война кадыч, Вон стає з мікою ячум, шокола національна кукла, чим і вітла. Кукла стає теж велича течна дачима каняс, теж шокола національна кукла, чим і вітла. Це костюм з мікою, а чим із
кута бур бурлунен, но чувствую да, мы именно в ним пучкам жим уверенность, вот и да, вот кормит даже репетируете костюм ты делаешь, а имея это полночи переживаете, а вот та костюм у нас не кормит, еще пети и сына у вас, мен лой скокнечек. Но и медведь лунвила, койме двермащем стая держа творческая, быден в яспи и шпеткадлис ошищис, а слащамлунен да кужамлун ясен. Коде сиома колис, муиха зертанатор. Сиене за чоктуваштине. Учен та над колишин мед. Та нючи або колиш. Ме, виче та. Муиха колка та е, ембрак. Журили, а пасья минув яс з дон ялис не сомин мужичей яс, кивкартад яс да помшуем вочне артмес ес кокніда. Венжим яс певели ниже. Оттет куч воджаво ясас, но та не корна чорнітис, не прес конференція влеш, де на бура вочавіжісне. Кужен чорнітни, не семен присичорен, що на чорнітни, не що на ікоми, і дітмен та любе виття. Сі куже, ну веже чертіс, да, виття ставис на п'ять. А от, що вам, коди куче шуле, коди куче йокте, коди куче асе, артиста леда, та дірце не уже на торгі, але не отиме не виділи. І дірць сво цени, цени мече вже дати, я вермішем вермі, сикута смунне. Мед лун нас нін мунус гала концерт. Гримірую чанжир їн, петка чим воджін, нив яс баші чи не краще чи не, міча прическа яс гартлене. Котка дірджа майша ще да поле кодь, мед яс леня відчищене концерт заводіче. Відчади ще зда гищ яс чукармис уджит залтир, мати сес, йорт яс да ридвуш оддар, чукарчисне і республіка аннімала на їз. Комікив я єн бі амічанив яс вела відчадлену окоті тиші стайтирну мен велема. Медводь журін пукалиш мужичая щиталис низев кон їштана мука дир'їз ще рамбана юалим яс. Нив яс еше є вошне, буденлен да буденли, щури свочаків. Чолам ставнут пірайда яс, ставнут тим'ян муза яс, Мен шуисны пожебырьены парадокс торконка. И юала тачын тор. Мыен ме кажитча. А кыс я вочакы вспылны Лариса Лыш. Мыен ты кажешь, мен кажешь, чем и ты за встача мужичей. За в Юра. Юра сыжит. Лайн пол. Кыч вечулусен Александр Григорьевич, морту сер мы скажешь, чем только сиешь, мы сеем. Ратте. Вопрос от Юлиана, Миша Нырва. Юлия, мы из Тепола. Не, не думаю, что Тепола, но Тепола мы ок... Мы именно в Кодере, ок... Боже, семья колярна со мной, сама мне не на мышок помен, мне сбой, мне нам стало скажем, че мне зев, не на мышок полыши. Мир пащтала, мис мира да мис вселенна, вермащем яс вылын, нув яс рыт я платье да купальник ясен ветледлен сцена вывте. А ми анкомин нув яс ащин щамлун сапеткедлены карнанен ветледлемен. Хыджи и быдво, подиум вылы бір епетавлам артмыс меча-мича, меча-витчищана, меча-шелам вылы вуан, да шинмы шивитчан. Помощи с республика со шижима драйда конкурс. Учтам вой яс, быдлуми репетиция яс, да ас с полосном яс да штам колины быры. Позже кок не дало лошны. Журилен дырвенжем да шорнитам бырын лой вычем акыл кыртыд яс. Меча муса нылен лой кырт крас районыш Ксения Мишарина. Сыпон дащетысны меча унагылас виджадыш яс.
коймет места да полезничанием бочте Сыктывкарвас на петкачиш Лариса Мартюшева. Мыденлой Кулемден район петкадлыш Кристина Третьякова. Целевич мискачащин нимпас. А меча-мечан райдан Борисны Щелля Юрыш Юлия Филиппова. Я зебрат мне вообще зебрат мне и к тед мы мне было райден мне сап и к тед мы мне попи будешь на первое место мне сап и к тед самый щекоты были чернитный комин мне нам пошел из рощи ставос мне котором тоже ставос срочно мне царач чернитный комин. Куква мышки республика Сарайда вермащем бара на Котырчи влаз. Быд районыш коми мича да шаманы в яслан лоас позжан лун петкачыны. Кожнал не видя дышеслы югут сдук язда, а щыны скужан лун. Том коми кувен чорнитыш, чужан мура дейтыш да пыдди пуктыш ны в яс эн нюжмащай. Вочвы в заводи тайдаштышны. И гашка тиян пейшнен кодлыка мой в яслоны мича райдан.